ဒီနေ့အတွက်နောက်ဆုံးရရှိထားတဲ့စီးပွားရေးသတင်းတွေကိုစူးစီးတင်ဆက်ပေးပါရောင်းမယ်ပြပကုမ္ပဏီတွေကအလုပ်ကင်လိုအပ်ချက်အတွက်မြန်မာအေဂျင်စီတွေကိုပေးပို့ရတဲ့အလုပ်ကမ်းလှမ်းစာတမဲလက်တာတွေပြန်လည်လက်ခံပြီးဆောင်ရွက်ပေးနေတယ်လို့စစ်ကောင်စီရဲ့အလုပ်သမားဝင်ကြီးဌာနဘက်ကတရားဝင်ထုတ်ပြောလာပါတယ်အလုပ်သမားကမ်းလှမ်းစာတဲ့တွေကိုရခိုင်ပုံမှန်အတိုင်းတင်ပြနိုင်ပါပြီလို့ ဖေဖော်ဝါရီလ14ရက်နေ့ကစေးဖ်မိုက်ဂရေးရှင်းရဲ့နေ့တမန်လက်တာအသစ်တင်ပြခြင်းကိုခိတ္တဆိုင်ငံမှာဖြစ်ပြီးစစ်စစ်ပြီးသားတမန်လက်တာတွေကိုတော့ဆက်လက်တင်ပြနိုင်တယ်လို့ထုတ်ပြန်ခဲ့ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလေးရှား၊ထိုင်း၊ဂျပန်၊စင်ကာပူတို့ကိုတွားရောက်အလုပ်လုပ်ကြိုင်ဖို့အတွက်ပြင်ဆင်နေတဲ့လူငယ်တွေအတွက်အခက်အခဲတွေဖြစ်ပေါ်ခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်။အဲ့ဒီလိုယာ
ဆက်ကောင်စီရဲ့အလုပ်သမားဝင်ကြီးဌာနကအလုပ်ကန်ရှာဖွေရေးအေဂျင်စီတွေကိုတုံ့ပြန်ထားပါတယ်။စေ့မိုက်ဂရေးရှင်းရဲ့ယခုထုတ်ပြန်ချက်အရ၊ဖေဖော်ဝါရီလ၁၇ရက်နေ့ကတင်ထားတဲ့ဒီမန်းလက်တာတွေထပ်တင်ပြဆရာမလို့တော့ကြောင့်သိရပါတယ်။ပြပအလုပ်ကအေဂျင်စီအရေးအတွက်ဟာ၂၀၂၀ရှိခဲ့တာဖြစ်ပြီး၃နှစ်အတွင်းအေဂျင်စီနေရာကျော်တိုးလာခဲ့တယ်လို့မိုင်ဂရန့်တိုင်းမြေဖော်
a deep like beep to dip, be do simutan ubreja, a yenta, pomo mia piala nine lo, nungashinu gatun tanibare, Lashima, sikao siha, pipa ma, toya aloloka indure sigani, wing we con calcani rebe, simu tambo, tama atayue, bevi to dango, simu tamada, paspo sao, tatanto can pay melule, your sonirari shibare, fefaila sayama, anashin hong letaka pia tankere. နိုင်ငံသားတိုင်းမဖြစ်မနေစစ်မှုထမ်းရမယ့်ပြည်သူစစ်မှုထမ်းဥပဒေကိုစစ်ကောင်စီကအသက်သွင်းကြေညာခဲ့ပါတယ်။လက်ရှိမှာတော့စစ်ကောင်စီရဲ့အဲ့ဒီဥပဒေအသက်သွင်းတဲ့နောက်မှာထိုင်းနိုင်ငံဘက်ကတရားဝင်ရောတရားမဝင်လမ်းကနေပါပြောင်းရွှေ့ထွက်ခွာသူတွေများပြားလာနေသလိုတော်လိုင်းအင်အားစုတွေရဲ့တည်ရင်တွေစီကိုကိုလုံပြောင်းရွှေ့သူတွေလည်းရှိနေတယ်လို့ဗီဇာဝင်စာမှုလုပ်ငန်းလုပ်ကိုင်သူတွေန
ရခိုင်ပြည်နယ်ကတိုက်ပွဲတွေကြောင့်ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံကိုထွက်ပြေးလာတဲ့စစ်ကောင်စီနယ်ခြားဆောင်တပ်ဖွဲ့ဝင် PGP နဲ့စစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကိုအခုဖေဖော်ဝါရီလ15ရက်နေ့မှာမြန်မာနိုင်ငံကိုပြန်ပို့မှဖြစ်တယ်လို့ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံရဲ့လုံခြုံရေးအတွက်အပေးယူလုပ်တာကိုဗရောမမြင်တွေ့လို့ဘူးလို့ဟက်ဆန်မာမုတ်ကစက်ပြောပါရယ်စစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံရဲ့ဝင်ရောက်တာနဲ့ပတ်သက်လို့ဒါကမျိုးတော့မှရှိတယ်မြန်မာတန်အမတ်ကိုစင်ခေါ်ပြီးအပြင
ပြည်ဝင်ခွင့်ဗီဇာလျှောက်ထားသူအရေအတွက်များပြားလာတဲ့အတွက်တရက်ကိုလျှောက်ထားသူ၄၀၀ဒါလက်ခံမှာဖြစ်ကြောင်းမြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာထိုင်းတန်ရုံရဲ့ရိုက်ယာတိုင်းအမ်ဘက်စီရန်ကုန်တရက်ဝင်အွန်လိုင်းစာမျက်နှာတွေကနေဖေဖော်ဝါရီလ၁၄ရက်နေ့ကကြေညာချက်ထုတ်ပြန်လိုက်ပါတယ်။တုန်ကင်နံပါတ်နဲ့တန်းစီစနစ်ကျင့်သုံးမှာဖြစ်ပြီးလျှောက်ထားသူကိုယ်တိုင်တုန်ကင်ရယူရမှာဖြစ်
go, young puente matange, Manashinai quema, satin women look tight than younger suware. Don't get no matter kuha, shall tell me to do that, don't we me? Don't get be yama, nanga gulaman at Dyson Sissima of the bee, bees are shall make lukurai. Don't get to yama of the low, let me be ram yumalo yabulo, tight than younger dammy taware. Sick on see ye, feel fine not say any got topian like day. I tell you at the mat saturday neck, kind ye do re. Mepimene, simutayame, bidu simutan ubede. Anna did any yet the matches retina jet top or bima. Shangonga tight than young shima. Nese, Luyane, cheat and CV. Pisa shall tamuri to la get a lutiavare. Tining and semi muga. Takado jang la got seat that tare. Boda takado male. Shall taduri mia piala redra. Yamananga shall larigo, lemakano bulo. Fifila sali animabe, topian havare. Piran Saton si se qua duema. Sound si zene. Pesi zeno, qua hajet miani raja. Pesi yang tamu pamana tawaka, yang a jasin toarelo. Pesi tolo de lungashini tangani diabare. Pirangani tolo de mivesi, nancy, bebosi, ne jazi. Sare Saton si reha. Pibagani dentuinet sound si zeta. Zeno di mani rapiabare. Gonzan zenoni, mienta la raja. Mivesi zenoni hale, mienta la rapiabi. Sound siga, pimpa sigua ma. The way that she town can shiga. Mieve siga, the tongue can she de lule diabare. Yamanangama, mieve siha. A tom miazonet, lujai miazon pipeme. Bezi tolo to a toga. Say navy, ye twinia a tasi rinet yonoga. Mieve si ipje, sigua drain yang tamuri le shini raja. Where you don't say mu yonela la lepiabare. Mieve si set a miazuha. Denying the wine, so si jay said we go a tom but jay quenny la pipi. Lashima, Bessie, where you moot jas in la raja. Long at a work at short side look, I need to let the yabare. Dabi, Yamanang at a lay by marshide. Maguidine tita jiha. See tolo moot a miazon tita to coop your pime. See another me now by. Name ye matine murija. Sipo ye long and relay, tea guide needle. Contolo murile jas in la nida pipare. Natana set tongune, so la matanganga. Delago, Bessie dancing, the tongani, the tongueti. Tolo yang tamu she gave me. Leshi galama. Delago, dancing chow tangani. Shitown tida, tolo mu she doja. Bessie lungashini tangani diabare. Bessie secret piale gamo la boedra. Tasanya tana rinine. A ye duine. Lozon se taya muriedra. Dijare muara tamat song yap bithin elule. Bessie lungashi to tuga piovare. Sounds is eha. Shakinga, pimpa pausine. Sikansi tamasi, namu shivi. Pimpa pause ha, the bay dago. The dance at winds in young tire. Yves is in it, quahamu nepa gave me. Lashimaro, sounds in it, bezi eta. Seno quahats at miamala rapide lule diabare. Sounds is it, seno nico, then tim yata sevo, tainto like be now by. Seno quahats at down. Bezi where you sato muha, tawa niva yota la rapide lule sojabare. A coat is a big get agaro, now so yat see why you drink down yari webs your body. Tini ye tisa mugo, talaw newe ye naab yaze shen.